ယနေ့ကိုအစပြု၍ အသက်ထက်ဆုံး ဘုရားရှင်အား ကိုးကွယ်ပါမည်။ သစ္စာပြုပါ၏။ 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 လို့ဆိုတဲ့အတိုင်း မိမိတို့၏ကိုယ်တွင်းကိုယ်ဘ၊ အိမ်တွင်းအိမ်ဘ၊ ဆိုင်တွင်းဆိုင်ဘနှင့် ပတ်ဝန်းကျင်မှာကျရောက်လာမယ့် ဘေးဒဏ်ရန်စွဲအန္တရာယ်မှန်သမျှ မကျရောက်အောင် တားဆီးစောင့်ရှောက်ပေးတတ်တဲ့ ပရိတ်တရားတော်ကို နာယူကြည်ညိုကြပါစို့။ ပရိတ်တရားမနာယူမီ ရှေးဦးစွာ ထိုပရိတ်တရားတော်များကို ဟောကြားတော်မူသည့် သဗ္ဗညုဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးကို ဤနေရာဒေသ ဤဌာနသို့ ပင့်ဖိတ်၍ ရှိခိုးပူဇော်ကြရအောင်။ Aṅgīrasassa uṇṇāya, daḍāhi tetarantiyo, vajirā vā virocanti, jino me ṭhātu tisakke. Aṅgīrasassa အရုပ်အလတ် အမြန်ပိုင်းခြားလွန်ကြိုးစား၍၊ သုံးပါးဆယ်လေးပါရမီတော်အဟုန် ဇာကီတော်ဂုဏ်တို့ကြောင့် ခြောက်ရောင်စုံကွန်မြူလျက်၊ အင်္ဂိရသဆိုတဲ့ဘွဲ့ထူးကို အံကြူးခန့်ခိုင် ဘက်မပြိုင်နိုင်အောင် လက်ကိုင်ရရှိတော်မူသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ပမုခန္တရေ မျက်ခုံးတော်နှစ်သွယ် အလယ်ဗဟိုတည့်တည့်၌ သင်္ဇာတာယ နုပျိုထွားထွား ကောင်းစွာပေါက်ဖွားဖြစ်ပေါ်၍ လာတော်မူသော ဥန္နာယသ ဆွဲ၍ဆန့်လျက် နှစ်တောင်ခန့်ရှည်လျားသဖြင့် စိန်သားနှင့်အသွင် ငွေနန်းကြီးအမြင့်ကဲ့သို့ ဖြူစင်ဝင်းသစ် လက်ရာရိပ်ခွေရုံ စိန်ကြယ်ပွင့်အနေပုံလို အုံနှလုံးခေါ် မွေရှင်တော်ထက် လွန်ထူးမြတ်သည့် အရပ်တော်မှ၎င်း၊ ဒါဒါဟိသ ပတ္တမြားခေါင်ရန် နှင်းဆီပန်းကဲ့သို့ နီမြန်းသောနှုတ်ခမ်းတော်တို့ဖြင့် မပေါ်အောင်ဖုံးပိတ်၍ထားအပ်သော သွားတော် 40 စွဲတော်လေးဆူ ဖြူဖြူရာရာ ဓာတ်တော်ဒုတို့မှ၎င်း၊ သေတရံတိယော ပုလဲအနေ စိန်စစ်နှမူ ဘောဖြူငွေရဲ့ ပြတ်တဲ့ဆီကျဲ ငွေကြယ်ရောင်သန်း ကေလာသငွေတောင်ကို နေအရောင်လွှမ်းပြီးသကဲ့သို့ မြတ်လေးပန်းစံပယ်ငုံ ကြာဖြူပွင့်ဝတ်မှုန်လို ဘုံဗမာက စိန်တောင်ကို တိမ်ရောင်ဟပ်ပြီးသကဲ့သို့ တလဲလဲတပိတ်ပိတ် တရိပ်ရိပ်တလီလီ ထိန်ပြောင်ကြည်သည် စိန်ရောင်ကြည်ဓာတ် ဖြူဖွေးသောဆင်းတော်မြတ်တို့သည် ဝဇီရာဝ စိန်နှင့်စိန်သွေ ဖြူဖွေးတောက်ပြောင် စိန်သားရောင်ကြီးကဲ့သို့ ဝိရောဇန္တိ ဖူးမြင်ရသူတို့၏စိတ်ဝယ် အထူးဘဝင်မှာ ကြည်နူးလောက်အောင် ရွှင်မြူးတက်ကြွဘက်မမျှသဖြင့် လှပဆန်းကြယ်တင့်တယ်တော်မူကြပါပေကုန်၏။ သောစည်တော်ထူးထွေဆန်းလီ စိန်ရောင်ကြီးတို့ကြောင့် အင်္ဂိရသံဘွဲ့ထူးခံသည့် ငါးမှန်အောင်ပြီး ထိုဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် မေမမရုပ်နဲ့နာမ်ထိုနှစ်ဖြာကို သက်ကာယစွဲအထင်လွဲ၍ ငါပဲသမုတ်အကျွန်ုပ်၏ သိသကဲ ဥခေါင်းရတနာ မြတ်ရာထားတင် ဥထိပ်ပြင်၌ ဓာတုဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကင်းငြိမ်းစေမှု မေတ္တာပြု၍ ကျေးဇူးကိုယ်တိုင် ခိုင်ခိုင်မတ်မတ် ရပ်တန့်တည်နေတော်မူလည်းပါ စိန်ရောင်ခြည်နေတနုံးကဲ့သို့ ရွှေဘုန်းတော်သခင် အရှင်မြတ်ကြီးဘုရား။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. သမန္တာ နှစ်စောင့် ကျွန်းငယ်လေးသွယ် ကျွန်းကြီးအသီးသီး ယူဇနာ ဤစัจ java လာ၏ ထက်ဝန်းကျယ်ရပ်မှာ cakkavāḷesu ဖြစ်သူပျက်သူ ဇဗ္ဗူ ယိုင်ညောင်း စัจ java လာ တိုက်တစ်သောင်းအပေါင်း၌ ဝသန္တံ မျှတလုံခြုံနေထိုင်ကြပေကုန်သော ဒေဝတာတန်ခိုး ဣဒ္ဓိပတ်ဂုဏ်တရပ်နှင့် ပြည့်စုံပေလ နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်အပေါင်းတို့သည် အတ္တရာ ရှင်တော်မြတ်ဘုရား ဟောကြားထုတ်ဖော် ဤပရိတ်တရားဒေသနာတော်ကို ကြည်ညိုဖွယ်ရာ ရွတ်ဆိုရာဒေသ ဤဌာနသို့ အဂစ္ဆန္တု စိတ်မူကိုယ်မူ ရှေ့ဆောင်ပြု၍ ယခုမြန်စွာ ကြွလာတော်မူကြပါကုန်လော။ မုနိရာဇသ အတုမမြင် ဇဗ္ဗူကွင်း၌ လူတွင်ထင်ရှားမြတ်ဘုရား၏ သက္ကမဂ္ဂဒံ လူနာနိဗ္ဗာန်သုံးနာအမြိုက် ချမ်းသာသိုက်ကို နှစ်ခြိုက်ပိုင်ပိုင် ပေးစွမ်းနိုင်ပေတတ်သော သဒ္ဓမ္မံ ဘဂဝါ ဗုဒ္ဓ နှုတ်မိန့်ဟသည့် ဓမ္မဥက္ကပရိတ်ဒေသနာတည်းဟူသော တရားတော်မြတ်ကို သုဏန္တု သရရှေးရှုအာရုံပြု၍ ယခုမှန်စွာနာယူတော်မူကြပါကုန်လော။ ဘဒ္ဒန္တ စည်းဝေးရောက်လာ သောင်းတိုက်စကြဝဠာ အိုနတ်များစွာတို့ အယံကာလော ဓမ္မသဘင် ဆင်ယင်ကျင်းပ ဤအခါကာလသမယစီက ဓမ္မသဝနကာလော သရယိုဖိတ် ပီတိစိတ်ဖြင့် နှစ်သိမ့်ကြည်ဖြူနာယူရမည် အချိန်ကာလကြီးဖြစ်ပါပေတော့သတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ittha lokantare vā, bhummābhummā sadevā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yamhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisārakaṃ, sabbe tamanumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhātu visesato. Sāsanassa lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca loke ca devā rakkhantu sabbadā. Satte hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā, pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā, asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-icchataricha-sūkara-mahiṃsa-yakkharakkhasādīhi, nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. မဟာမင်္ဂလပရိတ္တဟု သဗ္ဗဝေရိ အောင်ပြီးချမ်းသာ ရှည်စွာအသက် ဘုန်းကျက်သရေ ထွေထွေမင်္ဂလာ ပြည့်စုံရာ၏လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း၊ ဘုန်းကျက်သရေ မင်္ဂလာထွေထွေတို့ဖြင့် ပြည့်စုံစေရန် မင်္ဂလသုတ္တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Yammaṅgalaṃ dvādasāhi cintayitva sadevakā, tuṭṭhānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitaṭṭhāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā bhikkhantāya ratiyā bhikkhantavāna kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho tā devatā bhagavantaṃ gāthāya ijjhabhāsi: Bahū devamanussassa maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā buddhānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ urakkhatu. Maṅgalaparittaṃ urakkhatu. Maṅgalaparittaṃ. မင်္ဂလာသုတ်ပိုင်း တရားဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတုံမာကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသင် အမျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhato ကိုယ်လည်း ကျန်းမာစိတ်ချမ်းသာ၍ မင်္ဂလာကျက်သရေ လက်လက်ဝေအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ ဘုရားဥပတ်သတ်ဖြတ်ခန္ဓာ ဒုဗ္ဘိက္ခာနှင့် ရောဂါဖျက်ဆီးမှုကြီးထွေရာ တွေ့ရောက်လာသော ယာနီတဘူတရတနဟု တေဇလျံထိတ်သုတ်ပရိတ်ကို စိတ်သစ္စာမှု ရွတ်ဖတ်ပြုလော့လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း ကပ်ကြီးသုံးဘေး ကင်းဝေးစေရန် ရတနသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samatiṃsa pāramiyo, pañca mahāparicchāge, lokattha cariyaṃ, ñātattha cariyaṃ, buddhattha cariyanti. Tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhavokkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvuccetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure. Rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, Saggetvāyaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito. Na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo pathavissito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bahavoca dassanasampadāya, tayassu dhammā jitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccābhiṭhānāni abhabba kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paricchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇo varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇaparittaṃ vo rakkhatu. Yaraṇaparittaṃ, ရတနာပိတ် တရားဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတု မကံ ပရိတ္တရာ စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညါသင့် အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhantu ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ ကပ်ကြီးသုံးဖြာ ကင်းစင်ကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ ပူဆာနှလုံးပျက်ပြုံးဥစ္စာလူတကာလည်း မေတ္တာမပွားညှဉ်းဆဲများလျက် အိပ်စက်မပျော် ညှိုးလျော်ကျဉ်းမြောင်းမကောင်းအိပ်မက်ဝိတက်ဗျာပါရှိသောခါမူ မေတ္တာပရိတ်ကြံစိတ်ရွတ်လော့လို့ဆိုတဲ့အတိုင်း လူနတ်ပုဂ္ဂိုလ် လူနတ်ပုဂ္ဂိုလ်ချစ်ကြည်ညိုစေရန် မေတ္တာသုတ်တံကိုရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Yatthānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yañci cevānuyuñjanto rattindivamatandito, dukkhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye vā mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī va sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettaparittaṃ vo rakkhatu. Mettaparittaṃ မေတ္တာသုတ်ပိန် တရားဒေသနာတော်မြတ်သည် Hotaummākaṃ parittayā စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညစဉ် အမျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား Rakkhattu ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ လူနတ်များစွာ ချစ်ခင်လာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ ကိုက်ခုတ်ပစ်ကြား မွေးဖွားကင်းသန့် ဆုံးဖမ်းနတ်တိုက် ကိုယ်၌ပြုသူ ခွင့်မူရှိရာ မည်သာခန္ဓာ ပရိက္ခကို နေ့ညခါခါ ရွတ်ဖတ်ရ၏လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း မွေးကင်းသန့်စရှိတဲ့ စိတ်ဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် ခန္ဓာသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Sabbāsīvisajātīnaṃ nibbānamandakataṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parittayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi mā maṃ hiṃsi dvipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sarisappāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā kataṃ me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ ဟောရကတု။ ခန္ဓာပရိတ္တံ ခန္ဓာသုတ်ပိ တရားဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတု မကံ ပဟိတယ စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသည့် အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့အား ရက္ခတု ကိုယ်လည်းကျန်းမာစိတ်ချမ်းသာ၍ အဆိပ်ဘေးဝေးကွာလွတ်ချမ်းသာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ ရာဇာမျက်မှန်း ဒေါသထန်၍ ဘေးရန်အပြင် သန်ချေခြင်းနှင့် ကြိုးကွင်းဘဏ္ဍ တွေ့လကမူ မောရသုတ်ပင် ပရိတ်ဝင်ကို ကြည်လင်ယိုကျိုး ရှိခိုးပြုလျက် နေထွက်နေဝင် ရွတ်တုံစင်လော လို့ဆိုတဲ့အတိုင်း အချုပ်အနှောင်းဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် မောရသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena saṃvidhā rakkhaṃ mahāsattaṃ vanesaraṃ. Sirassaṃ vāyamantāpi neva dakkhitu ganiṭṭhuṃ, brahmamantante akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. မောရပရိတ္တံ ဟောရကတု။ မောရပရိတ္တံ မောရသုတ်ပိ တရားဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတု မကံ ပဟိတယ စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသည့် အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့အား ရက္ခတု ကိုယ်လည်းကျန်းမာစိတ်ချမ်းသာ၍ အချုပ်အနှောင်းများစွာ ဘေးကင်းကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ မီးလယင်းလောင်းပြီး ဘေးကြီးရှိက ဝတ္တပရိတ် အောင်ဟိတ်သရဇယ် မီးဘေးပြယ်၏လို့ဆိုတဲ့အတိုင်း အန္တရာယ်မီးဘေး ကင်းဝေးစေရန် ဝတ္တသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ vaṭṭajātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivuccayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo sijjhanto seyyanuddayā, tena tejena kāhāmi tejagiriyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tejabalamussāya tejagiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate majjhamā pajjalito sikhī, vijjeti soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tejena me samo natthi esā me tejapāramī. ဝတ္တပရိတ္တံ ဟောရကတု။ ဝတ္တပရိတ္တံ ဝတ္တသုတ်ပိ တရားဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတု မကံ ပဟိတယ စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသည့် အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့အား တက္ကတု ကိုယ်လည်းကျန်းမာစိတ်ချမ်းသာ၍ မီးဘေးအဖြာဖြာကင်းဝေးကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေစောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ ကိုယ်ဝယ်မှုကြီးရောက်တုံးပြီး၍ ပြတ် ယသာ နုဿရဏေနာပိ အန္တလိက္ခေပိ ပာဏိနော ပဋိဋ္ဌမထိကိစ္ဆန္တိ ဘူမိယံ ဝိယ သဗ္ဗရာ သဗ္ဗုပဒ္ဒဝ ဆာလမၤ ယက္ခစောရာတိ သမ္ဘဝါ ဂဏနာ နသမုဒ္ဒာနံ ပရိတ္တံ တံ ဘဏာမဟေ။ ဧဝံမေ သုတံ ဧကံ သမယံ ဘဂဝါ သာဝတ္ထိယံ ဝိဟရတိ ဇေတဝနေ အနာထပိဏ္ဍိကဿ အာရာမေ။ တတြ ခော ဘဂဝါ ဘိက္ခု အာမန္တေတိ ဘိက္ခဝောတိ။ ဘဒ္ဒန္တေတိ တေ ဘိက္ခု ဘဂဝတော ပစ္စသောသော။ ဘဂဝါ ဧတဒဝောဇ။ ဗုဒ္ဓပုဗ္ဗံ ဘိက္ခဝေ ဒေဝသုရသင်္ဂါမော သမုပပြုလော အဟောတိ။ အထာ ခော ဘိက္ခဝေ သက္ကော ဒေဝနာမိန္ဒော ဒေဝေ တာဝတိံသေ အာမန္တေတိ။ သဇေ မဟာရိဿ ဒေဝါနံ သင်္ဂါမဂတာနံ ဥပ္ပဇ္ဇေယ ဘယံ ဝါ ဆမိဋ္ဌတံ ဝါ လောမဟံသော ဝါ မမေဝ တသမိံ သမယေ ဒဇဂ္ဂံ ဥလ္လောကေယထာ။ မမံ ဟိ ယော ဒဇဂ္ဂံ ဥလ္လောကေယတံ ယံ ဘဝိဿတိ ဘယံ ဝါ ဆမိဋ္ဌတံ ဝါ လောမဟံသော ဝါ သော ပဟိယိဿတိ။ နောဇေ မေ ဒဇဂ္ဂံ ဥလ္လောကေယထာ။ အထ ပဇာပတိဿ ဒေဝရာဇဿ ဒဇဂ္ဂံ ဥလ္လောကေယထာ။ ပဇာပတိဿ ဟိ ယော ဒေဝရာဇဿ ဒဇဂ္ဂံ ဥလ္လောကေယတံ ယံ ဘဝိဿတိ ဘယံ ဝါ ဆမိဋ္ဌတံ ဝါ လောမဟံသော ဝါ သော ပဟိယိဿတိ။ နောဇေ ပဇာပတိဿ ဒေဝရာဇဿ ဒဇဂ္ဂံ ဥလ္လောကေယထာ။ အထ ဝရုဏဿ ဒေဝရာဇဿ ဒဇဂ္ဂံ ဥလ္လောကေယထာ။ ဝရုဏဿ ဟိ ယော ဒေဝရာဇဿ ဒဇဂ္ဂံ ဥလ္လောကေယတံ ယံ ဘဝိဿတိ ဘယံ ဝါ ဆမိဋ္ဌတံ ဝါ လောမဟံသော ဝါ သော ပဟိယိဿတိ။ နောဇေ ဝရုဏဿ ဒေဝရာဇဿ ဒဇဂ္ဂံ ဥလ္လောကေယထာ။ အထ ဣသာနဿ ဒေဝရာဇဿ ဒဇဂ္ဂံ ဥလ္လောကေယထာ။ ဣသာနဿ ဟိ ယော ဒေဝရာဇဿ ဒဇဂ္ဂံ ဥလ္လောကေယတံ ယံ ဘဝိဿတိ ဘယံ ဝါ ဆမိဋ္ဌတံ ဝါ လောမဟံသော ဝါ သော ပဟိယိဿတိ။ တံ ခော ပန ဘိက္ခဝေ သက္ကဿ ဝါ ဒေဝနာမိန္ဒဿ ဒဇဂ္ဂံ ဥလ္လောကေယတံ ပဇာပတိဿ ဝါ ဒေဝရာဇဿ ဒဇဂ္ဂံ ဥလ္လောကေယတံ ဝရုဏဿ ဝါ ဒေဝရာဇဿ ဒဇဂ္ဂံ ဥလ္လောကေယတံ ဣသာနဿ ဝါ ဒေဝရာဇဿ ဒဇဂ္ဂံ ဥလ္လောကေယတံ ယံ ဘဝိဿတိ ဘယံ ဝါ ဆမိဋ္ဌတံ ဝါ လောမဟံသော ဝါ သော ပဟိယေထာပိ နောပိပဟိယေထ။ တံ ကိဿ ဟေတု။ သက္ကော ဟိ ဘိက္ခဝေ ဒေဝနာမိန္ဒော အဝိတရာဂော အဝိတဒေါသော အဝိတမောဟော ဘီရု သံဘီ ဥတ္တရာသီ ပလာယိတိ။ အဟင်္သာ ခော ဘိက္ခဝေ ဧဝံ ဝဒာမိ။ သဇေ ဝေဒည ဂတာနံ ဝါ ရူပ နံ ဝါ သုညါဃာရဂတာနံ ဝါ ဥပ္ပဇ္ဇေယ ဘယံ ဝါ ဆမိဋ္ဌတံ ဝါ လောမဟံသော ဝါ မမေဝ တသမိံ သမယေ အနုဿရေယထာ။ ဣတိပိ သော ဘဂဝါ အရဟံ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နော သုဂတော လောကဝိဒူ အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသာရထိ သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာနံ ဗုဒ္ဓော ဘဂဝါတိ။ မမံ ဟိ ယော ဘိက္ခဝေ အနုဿရတံ ယံ ဘဝိဿတိ ဘယံ ဝါ ဆမိဋ္ဌတံ ဝါ လောမဟံသော ဝါ သော ပဟိယိဿတိ။ နောဇေ မံ အနုဿရေယထာ။ အထ တံ မံ အနုဿရေယထာ။ သွက္ခာတော ဘဂဝတာ ဓမ္မော သန္ဒိဋ္ဌိကော အကာလိကော ဧဟိပဿိကော ဩပနေဟိကော ပစ္စတံ ဝေဒိတဗ္ဗော ဝိညူဟီတိ။ ဓမ္မံ ဟိ ယော ဘိက္ခဝေ အနုဿရတံ ယံ ဘဝိဿတိ ဘယံ ဝါ ဆမိဋ္ဌတံ ဝါ လောမဟံသော ဝါ သော ပဟိယိဿတိ။ နောဇေ ဓမ္မံ အနုဿရေယထာ။ အထ သံဃံ အနုဿရေယထာ။ Suppaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujuppaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyappaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcippaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghañca yo bhikkhave anussarataṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhi anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā. Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha sambuddhaṃ bhayaṃ tuhmakā no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajitaṃ narāsabhā, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Dhajaggaparittam ဟော rakkhatu. Dhajaggaparittam ဓစဂသုတ်ပရိတ် တရားဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတုမကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညစဉ် အမျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhatū ကိုယ်လည်းကျန်းမာစိတ်ချမ်းသာ၍ ထိတ်လန့်ဘေးဘယာ ကင်းစင်ကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ ရောဂါအထူး ဘီလူးသဘက် နှောင့်ယှက်ဖမ်းကာ အာဍာဏာတိယပရိတ္တဟု ကြည်စွာမြတ်နိုး ရှိခိုးယုတ်ကာ ဘေးကင်းကွာ၏လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း ဘီလူးသဘက် အနှောင့်အယှက်ဘေးမှ ကင်းဝေးရန် အာဍာဏာတိယသုတ္တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi jarākebhi ca kāribhi, parisānaṃ satasānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu sattaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇātha mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā. Sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivuttiyaṃ. Upetabuddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, satthiṃ rakkhanūpetā sītānubyañjanādharā. Byāmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā. Mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā ca patiṭṭhā tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, Katī bandhumahitattā taraṇassa hiteti no. Tadeva katā lokadhātabbe ete parāyaṇā. Tesaṃ tirāsa pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate. Sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito. Sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu soko rogo vinassatu. Mā te bhavatvantarāyā sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino. Cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyaparittaṃ vo rakkhatu. Āṭānāṭiyaparittaṃ, āṭānāṭiyaparittaṃ တရားဒေသနာတော်မြတ်သည် ဩတုမ္မာကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညစဉ် အမျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhantu ကိုယ်လည်း ကျန်းမာစိတ်ချမ်းသာ၍ မိစ္ဆာနတ်ဘေး ကင်းဝေးကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ မရှိ ပြင်းပြ ဣတိယလည်း သားလှမဖွား ခက်ခဲညားသော် စကားသစ္စာ မှန်စွာပြုပြီး အင်္ဂုလိဟု မည်ရှိခေါ်ဆို ပရိတ်ကိုလျှင် ရေကိုသုံးပါ စစ်ပြီးကာမှ မှန်စွာမန်းတိုက် ဤ၌ အန္တရာယ် စင်ကြယ်လွတ်ငြား သားလျှင်ဖွား၏လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း အန္တရာယ်ကင်းချမ်း မီးဖွားစေရန် အင်္ဂုလိမာလသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Parittaṃ yaṃ bhadantassa nisinna dānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetaṃ, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālaparittaṃ vo rakkhatu. Aṅgulimālaparittaṃ, အင်္ဂုလိမာလပရိတ်တရား ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဩတုမ္မာကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညစဉ် အမျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhantu ကိုယ်လည်း ကျန်းမာစိတ်ချမ်းသာ၍ အန္တရာယ်ရှင်းကာ ဘေးကင်းကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ နာဖျားတာရှည် မတည် စိတ်လက် မသက်မသာ။